Ciao ragazzi, sono andate benvenuti in questo messo di episodio del survival games Allora, siamo qua con Tom Bella raga Eccolo là, subito saluto la bimbo minchia Allora, mi sono dimenticato di linkare il suo canale in descrizione Quindi lo faccio in questo video, vabbè Ehm, veramente l'avevi già linkato? No, no, no l'ho linkato, vabbè Ok, ci vediamo quando ho fatto la partita come al solito Una buona partita, ok, basta Ok, ok No, sono 6 secondi, mancano 5, 4, 3 Sì, ma magari era per la registrazione No, vabbè, lui non ci pensa neanche, tanto qui È stupido, no No, non mi fa correre, lol Ho preso Non ho beccato niente Ho preso delle cose, vieni, vieni Tu segui e poi te le do con calma Sono dietro di te Tu segui e poi te le do con calma Sono dietro di te, porco cane Anche perché mi pare che te le ho prese io le cose, Ast Eh sì, esatto Abbiamo, siamo andati sulla stessa stessa Eh, coglione Vabbè No, ma io ce l'avevo davanti, sei tu che sei andato in diagonale Ho già fame, non è possibile Stai tranquilla Uno sono maschio Uno Oh, certo Porcellone No, basta Dai, vieni che se no mi vengo Aspetta che io non riesco a salta Porco cane, sono abituato all'altro server dove ho la rosa in mano Basta che clicco e faccio i salti alti 6 Ecco, merda Che gioca nel server, nei server Dai, vieni A proposito, se vuoi ti faccio anche pubblicità Ma, ma vaffanculo Ma dai, ma Ma, ma neanche ci penso neanche Non voglio E tu, io scusa posso parlare Non voglio spam Dai, salta Saltore Yalalala Oh, l'unico punto dove non dobbiamo salta Ma porca troia, ma vai via L'unico punto dove salta Guarda, ma io mi baggo nella ragnatela, lol Ah, ok, sei qua Dai, dai, seguimi che so dove sono le cesti qua Spero Guarda che lo so anch'io dove sono le cesti qua Questa è la mappa che gioco di più Cristo Del Dio Oh, benissimo E ti ricordi la, la mucca vacca? La doppia cesta, ferma E in chi? Move da Move da Dai, su, su, su Via Ma è vuota Oh, merda Sì L'avranno già presa C'è già un team Shit No, perché c'è Trololololol No, qua ho visto che si può fare una cosa Guarda, qua Presa Come cazzo? Tieni Ma che? Eh, la lascia stare Eh, cheater Eh, no, no, non è cheat È veramente così, si può fare Cioè, no, no, in realtà non si può fare Però, vabbè Cheat Hai la x-ray Hai qualità Ma che x-ray? Non ho niente Hai la nodus No, ma che nodus Non ho un cazzo Aspetta Mi fai il cibo più che Eh, infatti No, niente, però è così Cioè, perché c'è ritardo Allora, aspetti Do la chestplate Tu dammi i pantaloni No, no, ce l'ho anch'io Scusa Vai Sei là Ah, aspetta Io c'ho anche una Un cappello Un cappello Un cappello Sì, ho anche la spada Ho anche la spada Però, vabbè Per te Sì, sì Tanto adesso la troverò Non hai altro, vero? No, però comunque Sono dove sono le altre ceste Ragazzi, controllate Che non abbia altro Nell'inventario Ma vuoi che ti faccio Guardi, ti faccio uno screenshot Vai XF2 Oh Poi te lo mando E poi mandamelo via mail Certo Noi usiamo Skype per comunicare Però via mail Giustamente Vabbè Chi se ne è Dai, muoviti Io l'ho detto lo stesso Non è Ho trovato una cesta E tu manco l'hai guardata Sì, tu vai a prenderla Poi scendi giù Che io so dove Ho trovato una spada di ferro Suka Uè la madonna Che culo Vabbè tienila E anche un'ascia Tieni E la madonna Sì, ho capito Ma non è che possiamo andare E basta E un cappellino Eh certo Eh sì, certo È chiaro Guarda Che merda E poi il cappellino Aspetta Io butto un po' di roba qua Di merda Butta un po' Butta Aspetta Andiamo Via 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 Io ho soltanto una spada di Pietra Aspetta Un'altra cosa No Ah comunque Hai presente La barca Che c'è qua Eccola qua So dove Una cesta Una Io so dove ci sono Ringrazia Alex Che me l'ha fatto vedere Ma in realtà Non è vero Però L'ho visto sul video Eccola là La vedi Guarda che è quella Che continua Quando giochiamo Io e te qua È quella che cerco Di andare A prendere Ma tu mi dici No Lasciala La prendi Sicuramente C'è uno Dall'altra parte Una spada di ferro Pure per me E anche Una diamondax Aspetta Una diamondax No L'ho buttata Parca troia La prendo io La prendi Eh prendi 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 Prendila tu Ormai sei sceso Dove cazzo è È giù È sotto È qua Eccola l'ho presa L'ho presa Dammela Te la metto nella cesta Ecco bravo Dov'è Sta arrivando Sta arrivando All'attacco Pronto Ma fermo cazzo Alla spada in diamondax Eh Fermo Fermo Grande Dammi la spada Ne ho due di spada in diamante Figurati Uh uh Succa Succa Dammela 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 Aspetta Aspetta Tieni Buttala sotto Buttala sotto Da butto Là Eccola là Uh Spadimbiamo Dammi qualcos'altro Eh saliti consiglio di salire Io butto un po' di roba che non mi serve Sì ma sali Adesso mamma mia quanto sei Oh oh no mi sono baccato Perché E me l'ho baccato No perché c'era la scala Eh c'è la scala che ti fa prendere aria Quindi Dai vieni Vieni qua Sono qua Ok La spazzatura Io sono entrato nella spazzatura Dai vieni Andiamo Cibo Eh no Non c'era molto cibo da lui Io non ne ho proprio Puff troppo Aspetta Aspetta Se ne hai due dammene uno Aspetta Sì sì poi te lo do Ah ho anche un arco con delle frecce Ma a te ti manca fame per caso? Ah ma è mia la musica Ma roccatoria A te ti manca fame? Sì Due cosciotti e mezzo Ok ho una mela poi te la do Ok Quando arriviamo arriva Sì ecco Diciamo così Se non sbaglio qua in giro c'è una cesta Eh sì Tipo lassù No sì aspetta Arriviamo arriva Così siamo più tranquilli Così ci possono attaccare meglio Sì c'è ragione Allora siamo in Siamo in Perché non mi fa vedere tutti Sì vabbè perché sì È il server Siamo in 5 siamo in 5 Basta che vai in chat e vedi Ok Siamo in 6 No 5 C'è Dai Andiamo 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 Ecco la lui impicchia Comunque siamo equipaggiati abbastanza bene Due spade di diamante Abbastanza Due spade di diamante E più che altro è l'aramatura che è un po' Eh vabbè È mista che ti devo dire Oh oh Aspetta vai vai Chilla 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 La starboard Ah Sei morto? No Oh questo attacca a me Attento che ti ammazza Questo attacca a me Aiuta Merda No shit Cheater Vai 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 Ammazzalo però cazzo Eh non ce la Sì Bravo Bravo È solo il problema è che adesso ho quell'altro dietro Ammazzalo Io sono qua non posso muovere No Sono morto Oh che merda Su che bastardo Sono giù Sei morto Che merda Che merda Che merda Che merda Che sei Vabbè allora diciamo che per questo episodio è tutto Io vi saluto Ciao a tutti Ciao a tutti Ciao a tutti Ciao a tutti Grazie.